Voilà, c'est de la plus grosse là, ça va aller plus vite encore. C'est de la 250 là. Tu vas voir la vitesse qui vont arriver là. Ah non, peut-être pas. Il a déjà fait un tour, lui? Non. Oh, il y en a un qui a arrêté. Même pas un tour.